Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan kami Nol Rupiah Channel. Kali ini kita mau buat ramuan herbal yang berasal dari batang serai dan jeruk nipis. Nah, campuran dua bahan ini bermanfaat untuk pelebur dahak atau membantu meredakan batuk berdahak. Nah, batang serai sendiri punya banyak manfaat, yaitu untuk selain meleburkan dahak, itu juga bisa membantu meleburkan lemak. Jadi ini bagus buat minuman diet. Nah, bahan pertama kita pakai jeruk nipis. Ini kalau beli di pasar murah banget, 2.000 bisa dapat beberapa biji. Kemudian batang serai bisa ambil sendiri di tanaman. Nah, kebetulan kita nanam sendiri, jadi gampang banget. Mau tahu gimana cara bikinnya? Ikuti terus video ini sampai akhir. Cara pertama, kita potong kecil-kecil batang serainya, tapi kita cukup pakai satu batang serai saja yang besar. Terus siapkan air 1 gelas besar. Siapkan panci, masukkan air tadi ke dalam panci. Masukkan juga irisan batang serai yang tadi. Lalu rebus sampai airnya mendidih. Kalau sudah mendidih, kita saring rebusan air batang serai tadi dan kita tuang ke dalam gelas besar. Kalau sudah, masukkan gula 2 sendok makan sesuai selera sebenarnya. Kalau kurang manis bisa ditambah lagi. Lalu kita potong-potong jeruk nipisnya, kita ambil cukup 2 iris saja. Lalu kita aduk rata sampai semua campuran tadi tercampur dengan rata. Dan hasilnya seperti ini. Rasa dari ramuan ini cukup familiar di lidah karena ada campuran asam dari jeruk nipis yang membuat minuman ini menjadi lebih enak. Oke, sekian dulu resep ramuan tradisional dari kami. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, subscribe,
share, and comment supaya kami bisa terus semangat menyajikan konten-konten bermanfaat untuk kalian semua. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.